Pak, itu gimana sih Tekel? Kita laporin aja ke polisi. Ay, jangan. Kesian. Gitu-gitu kan punya keluarga dia. Maling sih dikasihanin, Pak. Bukan begitu, Mak. Kita kan bisa cari jalan yang terbaik. Jalan baik gimana? Dasarnya maling nggak maling, be. Begini, Mak. Gue sih sebenarnya punya rencana nih buat dia. Gue mau jadiin hansip biar ada kerjaannya, jangan nyolong mulu. Ntar gue bilang sama RT. Itu lagi jadi hansip mikirnya luas, dia jadi maling. Jangan sujon orang mah. Dia juga ada pikirannya nanti. Ah, itu orang mah kalau ngomong nggak mau kalah. Ngambek mulu. Yaudah gue mau ke RT. Sebodoh amat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Rumah baik, mau keliling. Ya emang mau keliling baik tuh Pak. Ya kali teh, secarian. Ya ada sih kelihatan Pak. Apa sih diomongin Pak? Begini teh, gue mau kemarin gue cuma ngasih tahu sama lu nih. Sebenarnya yang maling itu warga kita juga teh. Ini bagaimana solusinya nih? Siapa itu Pak? Ya itu PRT, Stekel. Ya masih ada duga Pak. Lah udah dia lagi baik nih Pak. Terus tindakan lo apa teh? Ini mengenai si Cekel. Ya bagaimana ya Pak ya? Solusi Bapak gimana Pak? Bagaimana sih teh? Gue nanya balik nanya lu mah. Kalau gue sih punya rencana nih, mendingan lu jadi nasib lah buat kampung kita. Waduh berat ini mah Pak. Kayaknya warga nggak ada yang setuju kalau dia jadi hansip malah. Coba dulu teh, kali beda jadi hansip mah bener. Ya udah saya tanyain dulu ke kelurahan, sambil saya tanya nih si Tekelnya. Mau apa kagak dia Pak? Soalnya orangnya belagu Pak dia mah, biar mixin juga. Udah tuh kalau gitu mah, gue balik dulu ya. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, tukang maling jadikan hansip. Aduh, gue lagi bayar nih kena sasaran dari masyarakat nih. Kau sendiri masyarakat sini apa nih? Sensitif banget sama begituan mah. Set, gue lagi kena nih. Astagfirullahaladzim, gimana ya? Be, itu bagaimana sih Be? Tukang nyolong jadi hansip gitu. Ah lu mah bocah kecil tahu apa sih? Udah ini urusan gua. Sono orang tua ini mah. Begini tuh. Ah, mulu. Main. Ya 10.000 bean ya. Tuh. Ya, Be. Ya. Itu Be dong ditanyain tukang warung, kopi belum bayar katanya. Hah, lu gua mau kenceng-kenceng kawan mak lu lagi lah. Pakaian udah di dalam nih, Bapak pakai bak keluar lebih. Ya, biar ada temennya Be, Pak, di luar mah, di dalam dewekan doang. Lah, lu mah pengen ditemenin baik. Pak, di warung mana itu tadi kedengeran si Abi? Belum bayar kopi katanya. Lah, warung mana? Itu mah bocah. Bercanda Be dia mah. Bukan, gue mah kayaknya makin kemari makin curiga baik nih sama tingkah lagu lu, Pak. Ya gue mah RT, Pak. Jadi wajar keliling kampung juga. Yang lihat warga, ada apa di warga kan begitu. Nyampein amanah Pak Lurah ke warga. Ngerti Pak, gua kesitunya mah. Ya cuman RT lain gak orang pada begitu-gitu amat rumahnya keliling kampung. Justru RT kayak gue nih yang ngabdi bener ke masyarakat. Jadi ngelaporin apa yang Pak Lurah perintahkan ke warga. Ada berita apa di kelurahan. Pak, itu ngomong-ngomong emang si Tekel jadi maling? Ngedenger tadi dari dalam. Nguping mulu lo mah. Ya benar sih, menurut laporan Bapak Jiun lah. Terus, benar itu dia menjadi hansip? Ya tahu lah, pasti gua juga yang jadi dasar masyarakat ini. Dicoba be dulu Pak, kali jadi orang bener. Udah lah, udah dulu ngapain ayam ya lah. Ayam siapa? Punya ayam juga orang. Mungsang mangsing baik. Ada juga nih. Assalamualaikum. Salam. Lu On, di mana? Biasa. Duduk, duduk. Lu kapan mungsang mangsing amat? Buset, lu gua lagi nyapu begini ya malum On. Gua kan kagak boleh sama si Aisyah. Meraih pembantu, tukang kebon. Dibilang begitu gue barangkali pembantunya lu mau nyari yang botoh baik kali. Lu bisa aja Wan, bukan begitu. Ya kali. Kemana mengapa lu ini? Gue dari rumah RT. Iya. Itu masalah maling. Maling. Iya itu stekel ternyata maling sepeda itu gua. Udah si Tekel lagi baik. Udah si tekel lagi baik. Buset. Terus? Maksud gua ke sono. Gua mah suruh ini dia nyari kerjaan apa kek? Kalau jadi hansip-hansip lah, terserah Pak RT nanti. Bujuk buset. Si Tekel maling, lantas mau dijadiin hansip. Iya kali mau berubah gitu. Ya bukannya berubah juga bisa tanaman orang segala apa orang bisa pada pindah ke rumahnya. Habis itu gua selabotin itu mah. Ya udah terserah lo, yang penting mah itu bocah bisa bener kali. Ya harapan gue juga begitu kan. Mudah-mudahan PT bisa ngebimbing. Iya. Iya. Lu ngopi dulu, On. Nggak usah lah. Gue lagi ada tamu di rumah nih, ada yang nungguin. Oh, gitu? Gue pamit dah. Ya udah dah. Ya udah. Yuk, yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ujung buset. Si Tekel lagi, Gua heran tuh bocah ya. Awas nanti kalau ketemu gua. Biar kata dia udah pakai baju dinas, gua prek-prek tuh bocah tuh. Lagi gua tuh. Gua kalau ke rumah warga udah pada tahu. Apa ya? Loh, ya RT kebetulan lo. Kayak lo. Apa lagi besi lah, ukuran juga. Assalamualaikum. Salam. Dulu kek. Begini Teh, gue mau nanya lo. Iya. Itu si Tekel kayaknya habis maling ditangkap, sekarang lo mau jadiin hansip. Iya. Itu juga atas saran Babe Jiun. Betul, tadi Jiun ngomong sama gua begitu. Katanya mau jadiin hansip si Tekel lah. Gue bingung kalau si Tekel jadiin hansip mah. Yang begini kan, siapa tahu yang kemarinnya maling itu kita jadikan hansip, dia insaf. Ya kagak bisa Teh, yang namanya maling mau maling baik, biar dia pakai baju apa juga. Iya kan kita ajarin, kan sama saya nanti jalannya. Oh, Gitu begitu? kan. Iya. Ya udah begitu, kalau begitu mah, gue percayain sama lu aja dah, pengen tahu, gue liatin. Ya udah bagian lah, besok gue nemuin Pak RT dulu dah. Sip. Ya udah begini aja Teh, gue percayakan ke lu aja masalah keamanan kampung mah. Iya. Oh, si Teh kalau no. Oh iya no. Udah coba lu panggil kemari. Kel, sini lu. Sini lu Kel. Assalamualaikum. Salam. Salam. Duduk lu situ. Iya kan. Coba tanya Teh. Ini Kel, lu kenapa itu sepedanya cucunya Bapak Jiun lu ambil? Bikin malu aja sih lu sih. Ya bagaimana ya Pak RT? Bini jualan baju kagak laku-laku. Ini kita kudu madang. Bisa jadi gelap mata jadinya. Iya, kerjaan kan ada kalau lu mau nyari mah. Jangan maling, emang lu kagak bosen digebukin sama masyarakat? Begitu lagi, gitu sampai somplak begitu. Nah, kerjaan apaan, Pak RT tuh kagak ada, susah nyarinya. Lo kalau diajak ngomong yang bener, Kel, jangan pelayak-pelayak begitu lo. Orang kalau udah pendek susah emang lo. Otak sama pantat deket lo. Goblok banget lo. Tahan. Bikin gue emosi aja lo. Tahan, Pak. Kan udah dulu, Pak, dulu. Hah? Biar enggak saya Pak. Udah. Ya agan mah enak ngomong apa gak? Hidup lo. Awas lo, barang-barang gue hilang lo. Gue pleter lo. Alah. Iya kan, kagak kan. Ya udah, sekarang nih besok lu ke kelurahan ya. Ya Pak RT. Lu ngelamar kerjaan, mungkin ada di sono kerjaan ya. Ya Pak RT. Udah cepet kita, gua mau ke tampang lah. Ya. Aduh segitu. Udah ngejak lah. Udah, Pak, tahan yuk. Yuk, udah, yuk, udah. Pusing gua ngeliat tampang lo. Orang kalau susah, repotnya diurusinnya. Ya tuh, gimana tuh sih hari ini Pak RT? Ya lu sih tuh penyakit dicari dewek. Tau sendiri penjuragan mah udah marah. Ya, bagaimana ya Pak RT? Kayaknya nggak punya kerjaan. Ya sekarang yang udah mah ya udah ya. Lu sekarang harus benar-benar ikut gua nih. Ya. Ya. Pokoknya lu besok ke kelurahan. Ya. Pakai bajunya rapi, jangan begini nih. Ya. Malu ntar sama pelurah kalau baju begini mah. Iya, RT. Bisa orang diterima. Ya. Ada pegawaian mah ya. Iya, RT. Ya udah tuh ya kalau gitu ya. Iya, iya. Gua mau ada perluan dulu nih ya. Iya, RT. Iya. Iya.